minęły. Pühapäev, tore päev! Meil on siis vastamisi siin väga toredate noorte daamidega. Nende uploadi päev on küll esmaspäev, on ju? On, on ju? Aga meil tuli pühapäeval. Tuli. Nagu... Lähete juba läpaseks ära! Asjad, millest meie ei saanud tüdrukute puhul aru. Nimelt meie poisid oleme mõelnud välja küsimused. Meil on professionaalsed noored daamid, kes oskavad kõikidele küsimustele kõige paremini vastata. Professionaalsed daamid. Ja see poisid jumala võitnud, nad kardavad. Aga selles on ka probleem, kõik kardavad tüdrukud, siis keegi ei saa tüdrukud sama. Nende tüdrukud on täpselt samasugused küsimused meile. Nii et kui te tahate näha seda, siis homme ilmub video nende kanalile. Marti, sa väitsid, et kõik poisid kardavad tüdrukud. Siis mul esimene küsimus ongi, miks kõik poisid tüdrukud kardavad? Kas mida? Ma küsinki. Okei, okei, miks te nii hirmu äratavad olete? Jah, miks te nii hirmu äratavad olete? Mis osas me hirmu äratavad oleme? Oota, mul on selle peal järgmine küsimus teile. Miks tüdrukud küsivad, vaid vastavad küsimusele küsimusega? Ei just, me tähelepanu saad probleemilt ära, et me ei taha ise vastata, siis me saad suuname tähelepanu. Aga miks te ei taha vastata? Sest osad küsimused on väga ebamugavad. Aa, nad ei oska. Oota. Miks ta üldse mulli lase rääkida? Oota! Me räägime ühes küsimus. Kahe kesi räägida, ma olen minema. Kuule, kuule! Nende vastus oli see, et see on nende jaoks ebameeldiv küsimus. Lähme nüüd see. Ei olnud. Ei olnud, sest me ei osa meile see m***u värgida. Lapis? Mul läks tuju ära. Mul läks küsimus meeles. Mul oli juba hea küsimus. Tüdrukud, et miks see niimoodi, et te tahate, et me kirjutaksime teile, aga siis kui me kirjutame, teil pole jutu tuju, va? Kas keegi on reaalselt, sa vastan sulle, et tal pole jutu tuju? Jaa, vaata, minu peale hästi kurjaks saadud, ma pole nagu kirjutanud. Ja siis kui kirjutan, siis ta pole jutu tuju. Kas see tähendab seda, et ma olen valed inimesed otsa sattunud? Või tähendas seda, et sa kirjutad lihtsalt vale laja või sa kirjutad liiga hiljem. Või asi pole selles, et ta kirjutad. Mida on vale aeg? Kui ma ütlen, et kirjuta mul õhtul, sa kirjutad mingi kaks päeva hiljem, see ei ole. Aga mul ka pole vahe. Ja asi on sinu probleem. Siis meil ongi, ei ole enam jutu tujus. Ma siis ütlen mingi. Võibolla see on see, et ta oli nii solvunud, et sa ei kirjutanud, ta ei taha sinu peal on suhtapsa. Kuule, siin näeb nii paha. Okei, mul on küsimus, kas ma olen liiga paljas selle video jaoks? Et miks tüdrukutel on nii, et käivad juuksuris, 3 tundi juuksuris, läheb 70 euri, aga nagu null muutust? Sa arvad, et see on null muutus, aga see võib olla kõige, see võib olla mingid leijalid vaata. See võib olla lihtsalt mingid kipu. Ennevad, kui need juuksurisse lähevad, sa ei keskendunud piisavalt nende juustele, seega sa ei oska nagu vaadata, mis... Jälle mehed süüdi! Jälle mehed süüdi! Jälle mehed süüdi! Sa saad aru! Aga see 70 euri peab olema alati nagu mega suur muutus, see on vist mingi hooldus ka, aga neid mitte midagi muutu, aga see on... Aga see võetakse lihtsalt raha ära. Aga kõik sa lähed hooldusesse, kui mitte midagi muutu? Ja see on näiteks ka mingi... Asi on meis, me ei näe. Miks te meiki kannate? Mõnes mõttes see on nagu hobi. Nagu sul on kirik selle vastu ja sa tahad proovida ja katsed nii nagu YouTube, nagu miks te teete YouTube? Aga kui mehel on selle vastu kirikas, see nokka. Jaa, ma arvan küll, jah. Confession time. Ma ükskord puderdasin ka ennast video jaoks. Miks te väidate, et kõik on hästi, kui kõik oli ilmselgelt hästi? Miks te läbi lillede kõike räägite? Miks te ütle ausalt kõike otse välja nii nagu asjad on ja keerutate 100 aastat? Ja siis tekib draama ja siis sellest tekib tüli. Ja siis te arvate, et me oleme süüdi teie. Ma ütleks selle peale, et mõne lihtsalt tahavad, et see teine osapool saab aru, mis seda on ja tahabki nagu seda, et kas talle on tähelepanu pööratud. Ja et see teine nagu asjad hoolib ja tunneb huvi ja märkab seda. Täpselt. See ei ole, et ma lihtsalt kuulan ja räägin. Sellest, et miks keerutatakse või miks... Miks tüdrukud ütlevad, et on okei, aga tegelikult ei ole okei. Põhimõtteliselt mehed on jälle süüdi. Tüdrukud, kas teile meeldivad, kui kutid teevad treeni? Jaa. Sunset concert. Tõenud, kõigepealt räägin tapa sest, et kas niimoodi tõib olla üldse kahe. Siis tuled sina, kus mina... Mul on väga hea küsimus. Miks tšikid postitavad nii palju paljastavaid pilte Instagrami? Mul ei ole ühtegi paljastavad. Jaa, okei, aga ma ei räägi teist. Ma räägin üle üldiselt tendentsilt. Sellel valest on, kus sulle meeldib oma keha, miks sa ei või ennast pilti panna. Nagu te võite ilma pluuste pilti panna ja see on okei. Aga ma ei pane, ma ei pane. Kõigi
kõigil on keha nagu... Täpselt! Sellised kosad on sellega nagu rohkem mugavamad ja neil rohkem okei nagu saanud, siis mis seal on probleema? Selle taha võib väga palju tõndilist täpselt. Kuule, ikka midagi ei saanud aru. Tüdrukud virisevad tihti, et neil pole riideid, mida selga panna, aga endal on nagu kappa ja mine ära. Ja siis samal ajal kuuletakse, miks sa oled kogu aeg samade riietega. Selle pärast ma küsisin, sul on nii palju uusi asju ju. Sul on uued tossa, mida ma olen parem näinud uust. Pusa oli ka elnev seljas. Aga mul oli põhikoolis sõber, kes käis kogu aeg samade riietega. Ja ta on ikka sama vend. Ikka samad riied. Ikka samad riied. No võiga me ka ei ole teistsugust sellepärast, et me kanname samu riied, meil ei ole riied. Miks te siis samade riietega käid? No, seda juba käisime nendega, nii kui tõiksime ära, meil on vaja midagi muu. Ma tegin terve video ka sellest, aga ma ei ole decent vastus saanud ikka. Miks tõrukud mitmekesi vetus käivad? Vaata, kõik on mait! Räägi, ma ei ole tihselt vastus saanud. Miks ka mitte? Ai, Fitlora tegelikult vastas sellele jo. Ai, see oli sünkroon pissimine. Ai, sünkroon pissimine. Nad lähevad meikima, et kõik, kes kellegil on mingi meigi asja olemas, mida neil näiteks ei ole. See on loomulikult mentaalne tugi teil seda vahet alati. Ma op! Ma ise vastad totus. Mentaalne tugi, sünkroonis pissimine ja siis... Meikimine. Meikimine, sest sul... Ei, väga õige. Sul on sul meikimine asja puudu. Petso ja siis teine hakkab mõtlema, saab aru, et tal on ka petso eda ja siis ta on, aata vaim, ma tulen ka, see ei ole nii, et ta käes siin ja teeme kõike koos. Ma mõtlis, kas ta ei saa petso, ma mõne petso. Oota, ma tulen ka. Tuleb ka kõti petso vahe. Ei, lähme kõik. Oja, petsis vahe. Juba, juba. Häda pole. Et miks paljud tõdukud nagu nii palju draamat tekitavad nii väikestes pisiasjades nagu lihtsalt full over exaggeration. Mida sa mõtled väikeste pisiasjad? Ma ei tea, no Metsus see prilli kohas, see on üle prilli. Ma ei tea, mis ei see on. Prill laus. Ma arvan, et see oleneb taskult inimesest, aga mõnikord see võib olla nii, et selle inimese jaoks see asja on väga suur. See on sinu jaoks väga väike asja, aga üks võib tema jaoks väga nagu lõpuks närvidele käe või üle visata. Aga see võib tema jaoks suur olla. Miks tüdrukute tülid on palju olema kui poistavavalised tülid? Mul ei ole ühtegi tüli olnud, aga siukesega Maria võib. Ei, mul on tunne, et poisid on nagu enamik poisse rohkem siukesed, just ütled, et tahad väiksed, ma ei saa aru, et see on nii väike asi, et see ei ole big deal ja kui on siukesed, nagu siis teile ei ole see kuidagi nii oluline. Tahes, et me oleks ausad, on ju? Nii. Mitte liiga alusel. Mis see... Mida see tähendab? Kui sa küsid mult, et kas ma näen paks välja, siis tahad ma ütlen ausalt. Kui sa nagu näed välja paks, siis tahad ma ütlen sulle, et sa oled paks. Ei, kes paks? Aga tahad, et ma olen ausalt. Lihtsalt me mingil hetkel me peame tajuma, mida me peame ausalt olema. Kui ma küsin nagu tüdrukult, või ta ütled tüdrukule, et sina vali koha, kus sa sööma läheb. See on see, et nagu, vali sina, oota, nii, vali sina. Ja siis läheb järgmine siin, valid koha ära, ei, ma ei taha seda. Siis ma ütlen, okei, vali sina, ei, vali ise. Vali sina, ma ütlesin, okei, läheb sinna, ma ei taha seda ka. See on see, kui sa oled nagu indecisive inimene, sa ei suuda otsusele jõuda. Otsustusvõimet, et sa ei suuda nagu otsusele jõuda, siis sa tahad, et see teine inimene pakuks sulle variante, aga siis see võib olla, ei nõustu kohe esimese variantiga. Ja samas sa võid... Ja siis sa pakud, et vali sina või... Aga miks see niimoodi, kui sa lõpuks otsustad ära, siis nagu solvutakse, et sa selle otsuse tegid ja sul anti vabad käed. Kui sa tunned seda teist inimest piisavalt ka juba kuhu saab. Holy shit, ehk siis me jõuame tagasi sinu koha üle. Tea, et mõtle nagu naine. Mõtle nagu naine. Video pealkiri, mõtle nagu naine. Lõpetame video ära. Lõpetame video ära. Video!